Fáilteann sogad í Pháirc Parnell Cluiche Leathcheannais Laighean sa fel fé fiche 2022 agus an Éireann áitiúil Áth Cliath Tráchtaire ar na cuairteoirí An Mhí. Tráchtaire álinn chun Peile anseo an slua ag bailú isteach i gcónaí agus sin ag súil le Caibhland anna bheith idir na cúrsanna seo agus áit ar fáil an tachtain se cuaing in san chéad bhabhta eile. Mar derm se tá an dá Éireann réig don ceann áras teachta seach le búna maithe ag raibh sé dínar an dá Éireann fórna láidir ránathe ag an dá Éireann. Tá nóid ag fécintar na fórna agus an Éireann áitiúil Áth Cliath ar dúis. Tá imróirí ó aon club díag tá snú Áth Cliath tránón agus fuair an láidir ránathe có. Tá snú Hugh O'Sullivan sa cúil agus lína lán cú láidir ó sa chóramach le Kieran Conroy, Theo Clancy agus Harry Donoghue. Imróg an captain Adam Waddick i Lárna Parca bhí ceistan na fé gortaíché sa bhabhta deireanach ach tá sé aclaí agus san an Pháircear in aice leis. Agus na tosathe bí ag fearr ar Fionn Murray, Ryan O'Dwyer agus Luke Burnach. Na cuairteoirí son An Mhí agus tá cosantóirí láidre có le lehéadí Massey Corbett, Liam Kelly agus Josh Carolyn. Tá gá ahrú déanta An Mhí, tá snóig ifar thucht Adam MacDonald le Lárna Parca taobh le Jamie Brown agus an tahrú eile déanta sa lína leathasach le Darragh O'Reilly istigh in anna Diarmuid Moriarty. Tá lína lántasach anna láidir ar fad An Mhí le Niall Finnerty Owen Frayne an captain agus Rory Kinsella sa cúnge. Se tá ag súil go mór leis an Caibhland anseo i Pháirc Parnell Tráchtaire áling de Cluiche Peile agus an dá Éireann na mothair an Pháirc Bhí an Mhí anseo go hanna luach ar fad agus bhíidir mothair an Pháirc thugad ar fud fad na Párca don na céad cuit an tréáil agus an son tháinig Áth Cliath amach agus deise go siúd an son tart fé nágúid an Pháirc agus olahú agus mar derm sin na Cluiche Leathcheannais na Cluiche Ceathrú bua ag an deire ag Áth Cliath ar an iarmhí cé go raibh sé díonar a bhíidir go mór taobh ar an rise a gceann ar sár scóráil in san daire leabhar de thug an bua dómh agus áit an seo Tráchtaire agus madidir leis an Mhí bhfuil bua ag an deire chomá le cúlín déanaach i gcuine Longford a thugann iad có fada leis an stad áirithe sa Tráchtaire. Dá Éireann ag duinmh na cleachta deirnach anseo i Pháirc Parnell agus an Green Fósling tránóna beáín gcuéifar agus an gcuéich ag séide beidir isteach chuainge in san taobh seod an fearr teasna na Párca níos mó ná ag taobhú le héin ceannas na fórna ag an stad áirithe seo ag Circalú más mallet ag an stad áirithe seo. Bainisteoir na Mhí an son sin é John McCarthy ag leabhart leis an himreóirí agus a tart le teoiricha deirneach a dóibh. Agus tar nóir an déobh eile Jim Leathcheannais bainisteoir Áth Cliath. An réiteoir tránóna tá sé lár Párca ag leabhart leis na muir a bheith ag cuidú leis ar an Dave Líne sin é fearr Killivantáin agus Anthony Nolan taithí go leor ag immert agus ag réiteoir Cluiche móra mar seo. Má se an dá grúpa imreóirí isteach i gCorcail chun na focail dearnacha chun idir gríosa agus a bheith olamh don Cluiche Leathcheannais seo 2022 agus áit sa Craobh an tachtain se cún dar nó siad íomhálaí agus Cail Darragh casa gona Míchéal sa Cluiche Leathcheannais eile ach na súla ar fad ar Pháirc Parnell agus an Cluiche mór seo idir na cúrsan. Dá ahrú déanaach sin dar nó déanta ag an Mhí sin ifar thucht ag Adam MacDonald le teachta seach agus ifar fiche Darragh O'Reilly an Éireann céine a dul chun Párc ag Áth Cliath beagán de súntas ar chuoine go raibh Adam Waddick ceart go leor chun tosnú fearr os na dá bhí si a gortaíoch in san Cluiche Ceathrú a gcuine na hiarmhí ach tá sé aclaí agus tá méid olamh anseo i Pháirc Parnell Dáhrán na bhíon. Gachard Olivan Pháirc Parnell Cluiche Leathcheannais Laighean áit in san Craobh an tachtain se cuaing
Andas na bútóirí agus sin fécinn amach an Pháirc agus drumcan na parca raus ar fad Etalán a dul an ardas a spéir ón Airfort. Beidir go bhfuil siad a dul go dtí áit an níos teo na mar tágaing an sa Tráchtaire ach buna mís tanmh as an Cluiche Peile an réiteoir ó Chaillimhantán sin Anthony Nolan i lár parca réig chun an felach a haf an arda. Nis na himmarthirí dul go dtí na háitecha cearta ag tús na himmartha agus fannig an réiteoir go dtí go méid go hainge in san áid ceart agus é Olav chun an feil chahabhisteach a cúpla immarthóir fós a dul agus na mair agus mar sin leis an barca ágant agus nóir bheisi imethe be míid ré chun catha. Sin é an Thordóg in áde feite aige chun dáhéamh agus tá míid Olav chun tosnú ansá I Pháirc Parnell caiig bútóirí bheith going ansá Tráchtaire amach chríoc ní idir cóscóir ag deirna himmartha beag gá le hán breise agus beidir kickin éirican son ón gahabhisteach Shellivan son ag Áth Cliath Fionn Murray. Bhí sé go massa Cluiche Ceathracana seach Shelliv tá gúhan son beagnach fit ar náise Áth Cliath ag ag an deire an bhí tre Shane Smith a teach an caing. Dara O'Reilly in ish. Ag tús maith chuirtas na cuairtóirí bhí an iarmhí ar aus ar fad in san Cluiche Ceathracana se gona Áth Cliath agus bhíidir go mór chun tosaigh ag an mission council go ar náise an bhí tá brúan ar cosantóirí Áth Cliath ag an lán tosaí an son ag an captéin ón fréinach ag an deir bhí Cluiche feice ag an réiteoir agus deis éasca ag tús na himmartha ag an bhí chun agúnta sa oscailt. Leis an captéin agus an lán tosaí thugad an ceann árasá sin é ón fréin. Ó Grim Saurig agus gan éon strón écar an count a Haran Trasnán an chéad cúlín ag an bhí treis nómad óháin agus tús amach son. Seo gic amach Shelliv Áth Cliath agus char mé an banisteoir rála go raibh gála tús amach sa Tráchtaire cinnta treis an drochús a bhí aá gine na hirbhí cúpla seachtain ó hin. Stead go mastic Lawrence on Fionn Murray and immarthóir Shahi go cliste seach sa cúnga Howlands on fanachta Ryan O'Dwyer fécinn sin Nordic and Derry tugann sin pass uig siar an son go dtí Murray a ríist. Ó na Cormerton son ag Áth Cliath tá deis an tús an himar cool an can son imethe stock agus bartas an angach ard cool amach an son creeped in chéad sco ag Ryan O'Dwyer Murray a croigh agus sin buile don bhí ag tús na himmartha. Coolúntaach bhí ceistan an son fé cosantóirí na Mhí idir anna oscailtear fad agus an pastar na go fuirfa isteach Joe Dwyer agus treis gáómad Áth Cliath inúachtar spreigigh an cúil sin iad cinnte. Isteach an lúpar nach a ríist go dtíon fear lár parca sin in captéin Adam Modic a ríist na snabbt imróí feic amach níos fear rás ag an deire treis dul thar an lín na deireigh agus an chéad iarachtar fóríl ag Áth Cliath bhí Sean Kinsel a ruchamach ag iarge sin na smachtúach ag an deire imethe thar an lína. Leis táchtach an bhí treis an cúil sin ag éile go dtugad siad ar náiste scóracha ríist for lámhas a lár parc ag tús na himar ag Áth Cliath Garrett Dírach síos tríd an Lawrence son tá sen an Farcar Carrick Castal an pass tucha uig. Darren Kenton imeisteach beidir bhfuil si glóir cúil eile brúiste an son ar cosantóirí agus ar a cúil pára na Mhí sin é Billy Hoganach ag an deire tá Cluiche déanta ar an chéadúir ar dhearg leis an feile gáilt ina lámh ach ar an tarna Eirgrid agus denna Cluiche ar an son. Cúil luach sin nó Ryan O'Dwyer cinnte treis tús machar leis an gléadas na immarthirí áitiúil sa tránón ach boga chun ceann an son don bhí tá Marcus Coffey agus siar a hain sé siúd. Seachtaín lán tosaí ón fréin an captéin fuair sé cúlín maith chic séir níos túis ach an ceann son na seachtaí lámhan cúlbar a Joe Sullivan deis go Áth Cliath chuir go mar ar an ansaí bát amháin eile. Leis Greg McEnany.
Brú Tráchtaire go fréin a ríist, nach Áth Cliath sin a chuiristeach sa cúne a ríist, tá na tosathe, go maithe Áth Cliath agus tá Berteistegan san tá Cluiche agus an kicks ar tóca go mar, tá si ag bog anna bha, ag tús na himmartha, deis ar cúl má leanan siad lótha, Brú Cinter an bhí agus deis ar cúlhfuil an count an sa Chearnóg ag an deire, san gur hurling sé beidir leistig le lasmo den Chearnóg ag an deire beag kicks ar isteach ag Áth Cliath agus deisecha, an bhearna a bhéadú an sa ag tús na himmartha anam, na dul isteach chuma in leabhar an réitóra agus seans ag Áth Cliath, fear Spórt sin a bhéadú. Gans an chuiristeach gan éon stró an son agus an bhearna thnáis go dtí an cúil sin a fuair ó Dwyer. Cúil Pháirc fécinn tar na rogna. Ag an deire an réitóra rá go raibh sé tógant an numar agus is dólam go raibh in áíre agus bhíon réitóra tar seans do ag an deire cúpla seconds am reis tócan son ag Billy Hogan agus cílíonn sé sin go méid an fell le caithfh an áirde. Istigh an son agus ní bhábhar na mí a bheith sé sin. Is pe sé dá an gcuithe tá annas go bhábhar Áth Cliath tá in san chéad leach ag bhfuil an gcuige teach trasna na Pháirc isteach chuing níos mú na aon rud eile. Ach an réitóir is Anthony Nolan chun is na caithfh an áirde idir bheirt agus ag an deir aíonn leis an bhí é gáilt agus teacht amach go fada le Adam MacDonald. Is Carrick tá stáluigh. Go fada is le Shane Smith. Brú ar siúd agus tí halbhú déint go maithan san ag Áth Cliath. Arnáis sé Conor Tyrrell fear Naomh Oliver Plunkade ón ruúa, dar nó an club céine, has a dagan an banistóir Jim Leathcheannais. Brún san Áth Cliath ag an deire aíonn le é chamad an réitóra rá, nó Laighean leh ní léon rud bunas ceann fecinn son, Fionn Murray. Le seileamh an pass amach dín Cliath agus Áth Cliath ríist. Le himmarthóir breis Murray a ríist le seileamh, lámh mór haimpel Eirc. An fell fós in a hell of a ge, Bertos a chórach ag an deire an fell caiilteige agus bhí sé glóir kicks ar beidir ní bhór sé agus ag an deire seachún an bhí. Chéad scór sa cluiche agus bhrála ceann eile is gur é Gháirdeach an son tá Ciarán Caulfield. A dul ar rúthair. Nis brúar Áth Cliath an titim siar agus é seo chostant an bhí fós a dul. Leis an ag Darragh O'Reilly. Ag an deire imethe steach agus Harran trasnán scór maithan son ag an bhí. Seileamh O'Reilly ar an lína 45 leanse steach díreach síos ó scór an cúil agus cúlín maithe go deire. Cumhairt an taobh lína seileamh díreach Camáte leisteach son ag Áth Cliath agus an cluiche ar lús anna bhaigh tús na himmartha seachún Áth Cliath braham gúil sin ag glóir cúil eile. Tá na tosa ábailt ag an deire an count san lágíireacht an sin ó Seán Kinsella isteachtaí lámha Billy Hogan agus deisiige cuasaí a thosnú. Is Adam MacDonald ar náiscadí Hogan. Éon cúlín amháin a bhí idir iad an bhí agus Longford sa cluiche Ceathrú agus bhí gá le cúlín déanach in amcútamh gortathe ag Darragh O'Reilly. An bu a thardómh agus iad a thart go fada le Pháirc Parnell agus an cluiche Leathcheannais an so tránó na ceisnan so fé Ciarán McCarrick Carraig sé an deire tá feltach uig agus gur é Gháirdeach son bugamach tá Rory Kinsella. Seileamh son ag Kinsella gur é Gháirdeach ní airí nach lena chostagann sin passisteach go dtí Darragh O'Reilly sin an fear a thugann sa iad agus tá cúlín díreach fight aige agus immerthóir ag fécinn go maach tá Cluiche son agus an fearlár Pháirc ag an bhí Jamie Brown chuirach an talún agus beag 10 seile son ag an captain agus an lán tá sé ón fréin an bhearna a leidú go dtí éon cúlín amháin. Is fuair sin chéad cúlín sa cluiche tríis nómad agus sa deisiige inis. Fear Spórt ag Áth Cliath a leidú go dtí éon cúlín amháin fréin anna chraingans na cluiche go dtí seo an immerthóir se fear Drim Saoirigh agus an count son imethe steach ag an deire. Isteachtaí lámha an chúlbáire agus Hugh O'Sullivan fear bhailbhú dá néimhéin ag teachtamach fada go leor ar lína 45 féin inis tá Carrick tá stálaach tá Cluiche son feice ag an réitóir agus ag an deire
Kick séir tóca ag an cúlbar a héana agus caiise sin bóthar thógan in isis, Tarnastin cúl, mar go bhfuil an fel, go sábháilte ag Theo Clancy. Is Adam Waddick. Counts of Cork, okay, and Dara Irene Lesh and Lantassi, Luke Brunach, Shalva Kamada, Hockley, Bugga Gamah, her Nash and Sogadi Waddick, and Captain Chances her cool, August Star cool, Egg Adam Waddick, Captain Hockley, is Stock Celine Tawn, Dort Bay Hoshig, Lur cool and so, Hockaunella Foot and Sonic Waddick, Go cool, Egg Hockley, August Kesht and a Galorans on Fick Hossentori Nami. Sár go all Eristan son, ag Áth Cliath tá Canasíocht to có, go dtí seo sa cluiche. Tar na cúil sin treis, get a vantas An Mhí, ag tús na himar agus Eitleán eile dul an ordas a spéir. Chomán níl rairca cosisiú der Pháirc Parnell tá goinge. Agus cíimiid go bhfuil Áth Cliath ar an ansaí Boutáin eile tá spás a sigan son ag Fionn Murray. Murray go héasca leis an gitóg, Haran Chasná tá sé seo, roies go Áth Cliath. Tá siad glán in uachtar scór maihan son ag Fionn Murray. Sé chúlín in isis idir na fórn an kick amach sin Míchéal ag an Mhí ach Irene Lo Shelva Kamada ag an deire scóraigh tastáilú in isis. É nóid díag imar an sa Pháirc Parnell agus an dá chúil sin an chéad ceann treis gá nóid go Rhino Dwyer agus an counter an son ag Adam Waddick. Treis bearna a choscailt Áth Cliath agus tá siad cinnte níos fearrteach núna ná mar a bhíidir sa bhabhta Ceannais a gcuine na hirbhí pas amach an so go fada le Adam MacDonald. Spás ó sa chóir an pas tucha go fada le Owen Frayne. Leis an isca dtí Shane Smith ag an deire lag iirecht an son agus Shelv tucha díreach ar neis Áth Cliath. Ó dint go maith an son ag Niall Finnerty ach an réiteoir rá go raibh Cluiche an son agus go méid kicks ar ag Áth Cliath. Seachún Áth Cliath ríist agus bhí ag iarraigh feabhsú a meas na gosantóirí tá brúartha go cinnt an Ilíonn ceis feisin. Seamus Smith leis a gceann ach an ceann sin ag deire. Héamh na lámha clé agus ar fóríl sin an tarna iirecht atá i mithir stréitrach nó agus an tarna ceann atá ar fóríl ag Áth Cliath agus seachúing Billy Hogan a ríis eisina atá níos gléthránaí go cinnte ná i chéalaí chóraigh ar an Dave Elliott Pháirc Hugh O'Sullivan. Banaisteoir na Mhí John McCarthy a fiochan isteach ag bhfuil sé búrtha treis gá chúl luach i chéalaigh tús na himreach tá Shelvan isis ag an Mhí agus tá deisir scóir Garristeach an son tá Ciarán Caulfield an pass tug uig amach an son agus deis ag an deire ag Dara O'Reilly. Scór maith an son ag O'Reilly, ceanna bhí a tastáil. Tarna ceanna go siúd tránóna. Tá ahrú luach déint an son ag an Mhí agus sin in san líne lán chúl agus ihar 22 Tráchtaire sin é Alan Bowden agus ag fágan na park an son tá Massey Corbett agus ahrú luach má sé déint a bhí brú cinnte meas na gosantóirí ag an Mhí an son tá ceansa smachta go háling. Ag Seamus Smith fear na fian na imime isteach an son agus a ríist breúir an Mhí tá sé fuit an son ag a Luke Brunach a dul isteach tá seans ar cúla ag Áth Cliath sár críoch amachchas amach an sin ag Luke Brunach tá na tosathe déanamh scris ceart agus ceis na golóir i meas na gosantóirí ag an Mhí an lán tosaí Luke Brunach le hurricane de chúlan sin acu. Isna cear nóid díag imirthe an sá i Pháirc Parnell agus tá trí cúla inis ag Áth Cliath 8 gúlín idir na fórn is mór an méid sin for Áth Cliath trí cúl an bhliain se chatte ag Leathcheannais an chuige nuair a chaileidir gona íomhálaí nuair aim siad ag trí cúlín an ihe áirithe sin ach tá fánartha cinnte dul chomh leis an Craobh im líana agus ag iarraigh cáiliúd an Craobh don 9 mbliana stíg chéile.
Fear na mí sínta istigh an son agus beidir nó a ná beidir beagán Vantas an clogger feag Tamalín agus deis a Hartómh Achrúpáil Tráchtaire fécinn céirí na Hargur féidir dhéanamh a measc na Gosantóirí mar cinnte tábrú éon uair nuair bhín sellbh Áth Cliath coolatá in 19 acu agus trí ceann go dtí seo an céad ceann ag Ráinódáir an tarna ceann ag Adam Waddick agus an ceann dúradh an son ag an lán tosaí Luke Brnach. Nis Billy Hogan leis an kick amach. Diggant in Spórt agus tastal tá sé géirí go Riley a bhaint amach ach ag an deire ní airíonn loha mar go bhfuil sellbh ar náis a Áth Cliath an lámh an ard ag an réiteoir agus an buntáistá tairt agus ag an deire lámh an síos ach tá sellbh fós ag Áth Cliath agus seansanis tal ar an ansaí rís an ceantar na meisteach ó Pháirc fud le Seán Kinsella leis an gitó ceann ard ach níl crinnes golóirige an tam áirithe so tríú ceanna tá mithir stréig Áth Cliath. No couple immer horelle nach will fall trach no nach McQueen of Ben Millist Rág an Pháirc I gwyn in here vi gortathe agus iltir fall trach no na coffis nach a mixture fall an céad clé elle mábhún siad an so trach no na. Nis Billy Hogan ar east. Taobh sut an Pháirc an tamárthe seo ag iar den éigean tá gáil tá ganzathe gorma go héan uair nuair a bhúlann sé an fell amach agus seachún ar eastíd. Nis an níos fearr an son ón bhí agus Ciarán McCarrick. Fécinn son ón frein an captain Tite Sheeran son a meas na Gosantóirí ach tá sellbh ag a deireann son ag an bhí agus an fearr Lár sin é Jamie Brown ibristeach go maith go siúd go dtí Dara O'Reilly cai sé an pas a Hartúig ag an deire cín sé go bhfuil spás a an son ag Rory Kinsella ceann íse ibristeach an son ag an bhí dachirtaí an son ag Alan Bowden é a ghordach agus ag an deire Brewer agus ar an bhí ach tré Mark Coffey tá sellbh fós aá sin imethe staach ach Dúlán a bheith ann don tosaí agus ag an deire scirann an fell Haran lína deirnach. Céadúir tá mithir stréig an bhí agus tréis obair crúig a dhéanamh beag díomá orthe ceann san a bheith mithir stré. Leis lán cúlaí Áth Cliath na Theo Clancy was na crócaigh cailme chuda. Mar thuirí ó éon chlub díag tosan Áth Cliath tá cinnte réimse agus rabha úntach ag an manastóir Jim Leathcheannais seachún iad an ceann so íseal agus ag an deirní brín semach go brínar an tarn éirit an ceann bhfuil lámh anna ard an son ar fad ag ón fréin captain na Mhí agus fear Áth Cliath sínt an son tá seans go bheith óg sé carta buiad níl dautar bid nach go bheith óg sé carta de hais ag an son mar go raibh sé sin dain séireach agus an rudernach ná bheacúchanis ná carta dubh agus an réiteoir ag labhart leis an captain agus carta buit a spánta dó. Tá sé héana bheith airg agus tá kick séirenis ag Ráinódáir héana go dtí seo trach nó aige eis an fór an chéad cúl dómh agus cúlín cumá dúrach in í go kick séir. O'Dwyer go hard leis an ground ceann áirithe son ach tá crinnes ann comá sár cúlín ag Áth Cliath agus héanamh dóis ag Ráinódáir. Cliath rís le sellbh tá siad anna láidir ar fad agus cinnte beidh John McCarthy chuirna gceist na céir is féidir a dhéanamh chun an cluiche seo chaasa chalí seann son géilt agus cinnte tá siad gur gan fell bhog a chomar agus sin an tarús mó an cluiche ceathrú ceannis lús an cluiche Áth Cliath ag tús na himar hansa tá siad anna bhar fad seachtaí Luke Brnach fearheim se an cúl deirnach. Lé gúlín idir na fórn ansá spás golóir howlan son ríist ag Áth Cliath ceann sa beag na cuid a th náiseach níaró glótha mar go bhfuil Fionn Murray ann a ríist féhrú agus an bhí ag an deire an réiteoir a raibh strach a ríist déanta agus kick séir a bheith ag Áth Cliath agus deis eile an bhearna sin a bhéadú go dtí de gúlín.
Nis Fionn Murray hogan an cean átha sa. Ryan O'Dwyer hogan na cean gotí seo na cean níos congríd an chúl ach an cean sa fáca fé Murray. Díreach ó scór an cúl pe. Sé don gcuithe tá sé taobh leis agus tá kick mag an bhar chéine. Siachan Fionn Murray, Brendan Chuck Bader began An Mhí aine gleisach ag an Duran counts on a meisteach Haran Trasnán. Cúlín Mahig Murray. De Gúlín Glan is Duran Forna. Leathcheannais dom lán ag Áth Cliath sin an Pháirc Síos tríd an lár. Pasta go dtí Cormorthóir lár Park and Captain Adam Waddig count Gardach ag an Deireadh. Skiernan counts on yes agus fórií ach bhí Cluiche feice an réitor. Nor bhí an fell imimehan son agus be kick sé eileisteach ag Áth Cliath agus tá Fionn Murray take chun ceann chun é sa hógan tar ríist agus an counts a Fionn níos fosan ná counter na gá cúlín gotí seo ag Murray. Agus bearna an bhuaidir na fórna ag an stad áirithe seo ag rifin céad cúlín ag an bhí tré ón Frein an captain och ina le tá ceannaíocht ag Áth Cliath bhhaicas an trí chúlach go háirithe agus deisenis ag Murray an bhearna sin na bhéadú báut amháin eile. Counts on a ríist Haran Trasnán is féidir brathair. Trí cúlín inis ag Murray agus ein cúlín déag idir na fórna. Nis Innsbruck, rud éigen teag tastáil Bhí an puchamach nó kickamach sin is staach go dtí lábha Jamie Brown. Sean níos fearrúthe, Cluiche níos a chuir Leathcheannais chu Mark Coffey. Dollar rúthair tá Carrick tastáil an count son ag an Deireadh sciarann sé uig treis obair dhéanamh an son ag an bhíníl. Éon rud a dul Gartómh Tráchtaire agus sellh ar ná sé Áth Cliath isteach sa lár go dtí Fionn Murray dá chúlín Deireadh nach fuite go siúd agus a ríis cinn tú lús ag Áth Cliath tá imirthirí an son ag leir na sellh Ryan O'Dwyer a dul isteach fós a dul. Stíl soccer an son ag O'Dwyer a rin le sé ag hardach ach bhí na cosa buinte de an son go dain sé a kick ar eile ag Áth Cliath agus tá anam dearing Farella ón bhí le dul isteach i leabhar an réitóir féidir an lán chúlí Liam Kelly agus se tá réitóir chun dul an cainte leis. Níl éon ragra ag an bhí ag tús na himmartha an sa agus i dul isteach sa chéad le ar conas smacht a chuir na tosathe seo ó Áth Cliath. Carta buí an son ag Murray nó ag Kelly. Agus deis an tamártha sa ag Ryan O'Dwyer is an hógan na ceann níos sciorad an chúl ó na lábha agus héanad ó gotí seo aige. Ceann sa leis go tóg níl éon dearú déanta aige Haran Trasnán does éon cúlín inis idir na fórna. Seach nuain na mar sin fágus a chéad lechan sa agus ceannaíocht omláin ag Áth Cliath ar an cluiche cuoinnig raidir 7 gúlín taobhthír sa cluiche ceathrú ceannis a gcuine na hirbhí agus tháiníidirach sa tarnaí lech agus héine de dheim siidir i gcuine nád a héin dhéanann siad desmántas mar sin sa dair le tráinóna beag Chris Cartain an cean son ibristeach deis an sa ag O'Dwyer ar cúil eile an posta búlt an son Míchéal agus an tá leis an bhí chomán ar chugan cean son isteach chun é bhú dómhan son tá Kieran Caulfield tá si ag marachtan go dain séireach i meas na gosantóirí agus ceistena golóráach chuir ag tosathe Áth Cliath. Brú an son agus ag an Deireadh kick séir feice ag an réitóir gan éon ceist. So tá ahrú dhéanamh inis ag an bhí agus ifir thug Jamie Brown ag fágan na Párca ifir an né Conor Gray tachtasteach má se gáthhrú déanta sa chéad leach ag John McCarthy ó Bhaile an bhatriigh se an chéad bhliain dó Leathcheannais ar an bhuireann fé fithe agus se an tús a bhí uigean san cluiche Leathcheannais ar nó bhí sé Leathcheannais ar bhionóirí na Mhí nuair a bhúidir Craobh gá bhliain ó chin agus ar imreoir sna mionor agus fé fithe héin chuma agus bútóir
Le count in An Mhí, Seachúing Áth Cliath, Deisians on ag Fionn Murray can count so. Better go rugan goich ar ag Dara, Cléagus ar four and Cacru count at me her stray. Ag Áth Cliath ta annach chud rudí déanta Gartan so Tróna. Forest bar the Gall Chúlín Dega Coigan Stad Shaw. Agus Gergá ag an bhí le couple score Riven Brisha. Tita Sheeran's on ta Sean Emmanuel, Chuman Nave Padraig. I'll go around now and see a faker should drop fast. Derek Shock and Lova. Theo Clancy, agus Tusneen, Áth Cliath, about $1 an ounce. Gadeen Lawn Tussie, Luke Branach. Digras Galore, Nigimmer Hori Áth Cliath Sicleha. Agus Okras Urhaga Kinta. There's David O'Dowd, O'Chula, agus Bruinson. Sennan Farkerach ag an Dara, Shira Cossantá, Kieran McCarrick, Don Vegas, Irene Leshy, Decor Anunci, Tug Gair Gá, the score, Adam MacDonald. Fake a turn around, a count, Shacks Cooing and Son, agus Smacht a Hauling a Shigan Son, ag Niall Finnerty, Pasha Tachtamach and Nilling Roll Gair, Trasna Coola Hain, Che, Octration, Ober Kruger, Fadi, Ever reached, Shell of Ace, Tuck, Han Sonic and V, agus Brunton a Staha Clia, and Chalk Bout one Ella. Contours are reached and VA Norvin Shellvish on Áth Cliath. Sean Kinsella, agus a Chorta Talún Cluiche, agus Kicks Ella. Agus a Ciam Fionn Murray Dulchasta, can count so Hogan. Till Heilche lost and so Pháirc Parnell, Trachnona, Alling Goma, ach Shade on Quee, agus a Chach Bagani Nis Fora. Clehe Gadisha, well, toss Smach de Áth Cliath. Trí sé gwyn nod, trí is mór made sin. Ag lethe Peile agus deis. Bhearna sin na bhéadúir íst ag Fionn Murray. Trí cúlín go díse ag Murray. Sean ceann beidir is deachra. Anna imar thóir is ahé. Ceann san ardha go má bertha an ardha sa gcuach ach ag an Dara. Ar fóríl an cúgu ceann tá mé stray Áth Cliath. Shocking Billy Bucht Hogan bout one Ella. Eagle or foot again in the kick in the mock Tróna. Conor Gray, Glory Shelva, Cúiche Tavella, Gustan, Buntosh, Shelva Nash, Áth Cliath, Greg McEnany. Clar Shig, Shakatin Lawn Tussie, Sinead Luke Branach. Cool Mike Branach, Nis Tushka, Gustá, the Tussa Shy Áth Cliath, arouse her fad, Branach, Fosadol, and past the Gugig and Dara. Sheer high Áth Cliath in the Sula Winter gets sent on Farker if I second fish fake and more high pull like Dara. Arena Shikarty Greg McEnany. Dean Cleon and so and Captain Adam Waddick. Mission of 4 and third na Hul Áth Cliath Trachnona on Imror Shahe. So reached Áth Cliath row a skirt father for Seamus Smith, Osna Fianna. And Meshtak and Sakadin Lina Lantasak, Shelvish and Son, egg Sean Kinsella, Cully Shella, Kicksarella, Adam Ella Dullashak and Lauren Raitora. Agus Tussaha Áth Cliath arouse her fad. Raitor Lartish and Gustantor, Gustantarna, Cortabui, Esha and Sod, Gustantor in An Mhí, agus Kashiva Arak, Fionn Murray and Ish, Leshan, Kixer and Taya Tomistach and Anu and Lauren Raitor, and Kira on McCarrick. Shin Bertzelin Lawn Coolinish, Liam Kelly, gus Kieran McCarrick, Le Corty Bui, Don V, gus Deishinish, Leshan Kicks Eric, Fionn Murray. Count Dernock. On Dave Shin, Cúiche Foríl Yesh, agus and Count Son near Ardig Shagamahe. Foríl an Taobh Shaw. Shin an Taobh Ray Beidir Gomedish Diamach, Áth Cliath Sicéad Leach, Rav Shea Irecht Foríl. Could have got better Rézum to Eisca, ach her Clarna score, Canisiot Omlan. Ag fear na hard carach. Tons of Biognach Smachta Hagan Via, Hagan Dara, Áth Cliath, a Tráchtaire, David O'Dowd, I'll go Nancy, Shakti, a Tossa Hatach Ho, Brever, agus O'Dwyer, Spralish Dolaru, her cool, Untagan, East Tushka Shanson, Zoig Dwyer, cool Ella, Hagan Dara, Haran Trust, Nonis, Donograf Shigler, cool, Hagan Dara, Leshin Gato, Kashav Sosta, Leshin Goolin, 3 Coolin taken, Isher and a 4 and a 3, a shock to win another 3.
Número 1, do gan am fágus I céad leach agus frá leis an mí scór catú dul a bhd siar go dtín tríú nóma déag an scór dearna go bhí chutá 10 eile son ag Áth Cliath count son. Laighean an deire an 7 counter 4 ach don bhí be siad anna dhíach an ach 3 cholín sa chéad leach an cé ceanna gón fréin. Tarna ceanna ag Darragh O'Reilly agus an tríú ceanna go O'Reilly. Ach tá siad beagna go mithe féil nómad gan scór agus is ábhar imní é sin cinnte de John McCarthy. Rís an taobh céine á tríú le gcónaí agus ag an deire I bríonn sé amach an bhí. Seileadh coch an féidir dul chun cainní féidir mar bhfuil Áth Cliath ag fíoch agus a trid go héin fellis an son. Machtín Cliath. Adam Modic. Isteach sa lár Peter bhfuil scór eile Áth Cliath rih Leathcheannais David O'Dowd leis an gceann son gá hard ach yes agus ar 4 beag nómad amháin damcútah gurta going sa chéad leach an Pháirc Parnell agus an rud a hastín ón bhí an áíir an stád seo ná ruchaisteachtaí san seomí festis chu tapigús go fréidir leabhart le chéile agus teachsús le planéigen sa dair le cic amach garad an son an bhí go dtí Conor Gray breúar siút feicear an ruúin is atá an bhí an tá leis teacht amach agus carrad tastalach níl aine an aice leis agus Cormorant gan bh rómhaith an bhí ag an deire aíonn leis chuirmach go le Josh Carlin. Tá bhaidir scór éigent chun misnach éigent thardómh ibristeach go fada le Darragh O'Reilly. Timróir fearrtá ar an bar go dtí seo ach breúar éist agus an deire aíonn leis an pass chuir siúr dú Rory Kinsella. Feicear sin bhí brút amach beag na go Lord Parca. Tá Josh Carlin. Le siú tá Conor Gray dúirt takeisteach mar anadí an féidir leis rud éigent dhéanamh tugann sin pass. Isteach an son tá bhí déanamh dul chun ceang éigent agus ar éigen deir tin isteach tí Rory Kinsella dul isteach agus tá sé tairingthe siar agus chuirtha an talún be kick sé an son ag an bhí agus deise go beidir rud éigent gáiltar clár na scór rih Leathcheannais. Nómad damcútah gurta is stigan son ní bheith mór an eile chuig má se. Deis dearnach ag an bhí agus ag Niall Finnerty. sé 3 cholín a gona Longford in san Cluiche Craobh ceannis tá scór ag tastáil go dóite inis uthe rih Leathcheannais agus Finnerty le hilling réasúnta agus an countá Leathcheannais tóg Haran Trasnán scór bhí a tastáil dóite ón bhí ach fós tá slíomh le drapacha an san tarna leach. An adóg Leathcheannais séitantá i Pháirc Parnell an réiteoir Anthony Nolan Áth Cliath in Uachtar ní léon ceis féit sin an 3 chúl ag cabhrú go mórlómh. Rhino Dwyer leis I géad ceann, Adam Modic leis an tarna ceann, an tríú ceann ar 4 uair ag a Luke Brenach agus cúpla scór amach go cúlíní maith ag Fionn Murray agus ag Rhino Dwyer rud a thug an bontáiste mórdómh ag an mrise gá chúlín déag idir na fórna 3-7 Áth Cliath nád a cehar ag an bhí. Fanning an sá buchfeintín céad lethe I teacht agus action ile an dair lehan son. Pósta dul. Leis an ag Darragh O'Reilly. Ag an deire imethe steach agus Haran Trasnán scór maithan son ag an bhí. An sa cóir ag an deire airíonn leis an lántasí Luke Brenach seileadh cumad Áth Cliath bagad go maith ar naisian so go dtí Waddick an captain chances ar cool agus sár cool ag ar an ansaí bout amháin eile tá spás a sigan son ag Fionn Murray. Murray go héasca leis an gitóg Haran Trasnán tá sé seo roiéis go Áth Cliath. Scór garisteach an son tá Kieran Caulfield an pass tug uig amach an son agus deis ag an deire ag Darragh O'Reilly. Scór maithan son ag O'Reilly ceanna bhí a tasar na fianna imeteisteach an son agus ríist breúar an bhí tá sé fuit an son ag a Luke Brenach a dul isteach tá seans ar cool eile ag Áth Cliath sár críoch Có bríomhar agus O'Dwyer sprá leis dul ar rúthar cool únta go níos túisce seans an ag Dwyer ar cool eile ag an deire Haran Trasnán is dónna go raibh sé glór ar cool
Siachung an bhí Harnash mar Pháirc ach Liam Mulla beidir nómad na mar sin ach na focail beidir tastal níos mó an bhí chun iad grís atá slíomh le drapachas a dair le dos éon cúlín idir iad héin agus Áth Cliath agus an trí cúil sin ag Ryan O'Dwyer, Adam Waddick agus Luke Brannach in áir an difriocht idir na fórna. So ahrú dénta ag Áth Cliath dóch idir hochtteig istigh in an Tom Brennan agus na harthaíonmh máise ag Jim Leathcheannais, Dean Robinson, istigh Áth Cliath agus Don an réiteoir mar Pháirc, Anthony Nolan ag an Risha, bhí sé caint lena muir, tá méid beag na golah na Dína a dul go dtí na háite go cearta inis agus sin beag na golah. Agus ahrú eile dénta ar na míisina iver 53 Pierce Sheridan ó Seannach Sláán istigh an anad iver 10 Shane Smith. Agus Josh Carlin imimehead an Pháirc chomá ag an bhí máise gá ahrú dénta iver 9 Evan Quinn istigh ar Pháirc agus na hathráíonmh ag an bhí caithfidh siad tá siad go mór taobh hir agus tá tús maiid tastáilúthe sa tarna leach seo chuing Dara O'Reilly. Pascadí Rory Kinsella agus gáil cúpla scór luach in isig an bhí dúrachan iad a chamád in san immer Johnny's Pháirc ag an deire Áth Cliath cosint Sheeran Sonnig sa titim siir tá sin an Pháircear ó Chaisleán Cnocha. Jim Leathcheannais sásta go mála cuasaí mar bhí an Risha agus seo chuing iad a rís isteachtaí Comes the 100 attack isteach ach ag an deire tá an bhí a duinmh dóthain Sheeran Son chuna sin a clúdach agus bailithe son ag an anadí sin é Pierce Sheridan. Bhrú good ar náise Áth Cliath deis son ag Ryan O'Dwyer an count son isteachtaí lámh an coolbar Billy Hogan. Bhí Hanson ar Dwyer ach ag an deire a iirecht rólag agus tugann sé deis an bhí teachta amach a ríist. Counts a praban sé international bhábh Áth Cliath Ryan O'Dwyer a teachta ríist. An a scórálaí agus anna thosaí a seahéach tá bhí a duinmh dóthain istigh an son chuna sin a chosint Adam MacDonald féhrú Cluiche ar an réiteoir agus deise go héobh chuir amach fada le Rory Kinsella. Héna cartá go Dwyer go dtí seo sa cléthe fuair sé héna dó in san cléthe carú canis deis an isig an bhí an count an a mithe steach agus ag an deire ar héamh na lámh a clé agus ar fóríl an tarna ceann tá mithir stréir fada cá ach scór a hastíú ag an stad seo. Nis Hugh O'Sullivan a bhfuil bút an éibhéin an Níl Ainge ag Míchéal. An fearlár Párca Adam Waddick agus an captain agus fuair sé seileamh go héascant an Conor Tyrrell. Rís branta go bhfuil Áth Cliath chun ceann go héin ceann Fionn Murray seach bhfuil Luke Brannach. Brannach fósta dul a rúthair. Fósta dul seansantá Áth Cliath tá sé tarring a siar be kicks air ag Áth Cliath agus deis acu siúd ar an géad cúlín sa tarna leach. Fionn Murray a hógaigh. Trí cúlín go dtí seo tránóna ag Murray. Agus sean chéad iirecht a gceist a tarna leach agus an ceann so díreach amach ó scór an cúil. Begáin taobh den líon trí féidir díag agus becheart go gcuirg sin ceann so thar an trasnán agus an buntáiste atá ag Áth Cliath a bhéadú bouta bháin eile. Tógannta cuid ama, seo chuing Fionn Murray agus an count so go hard ard a thar an trasnán aige. Cúlín eile ag Áth Cliath agus an chéad count sa dair le. Trí hoachta gona nád a cahars mór an buntáiste sin atá ag Áth Cliath sár go bháil an son ag an bhí agus ag Alan Bowden chun iad a chur an ansaí an pass ag an deire ag Niall Finnerty níor dhibric séach níor bhaing ag fannacht agus ag an deire Áth Cliath déanamh dóthain chun clúdach siar agus an count an a glanamach Irene le Finnerty lámh a chur leis ag an deire imime amach ar an lín agus kick taobh lín a bheith ann. An réiteoir rá fan tá fear Áth Cliath sínt an son níach me ceirt a hálas do an count. Agus a beidir kitring atá níos mó éon radéile ach tá sé sínt an son agus an réiteoir dul isteach chun
Fiechant bhfuil sé ceart go leor fan an scór mar atá 3-8 ag Áth Cliath. Nád a cethair ag an bhí. Craobh go dtearnach búta ag an bhí siar an 2001. Agus ag Áth Cliath dar nó. Go leor Craobh go búta ó 2000 agus an 9 tá 9 Craobh búta in a measc siúd ceithre Craobh a stíigh chéile ó 2004 go dtí 2007 agus iad ag iarraigh cáilú don Craobh don 9 mbliana stíigh chéile cuine gur bhúg gíbhálaí ortha an nora ach in san céad Cluiche Leathcheannais a bhíor súl beána níos luúa trach nó na bhí an bu ag Cael Dara agus dábhrí sin Cael Dara atá ag fannacht. Dus na bútóirí sa Craobh seachún an bhí scóraigh tastáil go dóite ag an lán tá sígus an captéin ón Fréin go marú bar stachantá tá sé seo níos fear deisintá ag an bhí Haran trasnáin ag Rory Kinsella a bhd níos fear tiile sin ag tastáil ar leid scóracha agus ceist na curhan son fé cosantóirí Áth Cliath. Leis an kick amach ag Áth Cliath agus smachta go háling an son ag sen an Pháirc. Does éon cúlín fósa na fór na Áth Cliath is a tacht tre Greg McEnany. Lead na Pháirc á húsáid agus Pháirc in crut anna bhatha Pháirc Parnell go leor cluiche han le seachtaí beag an nús agus na páistí agus na leanaí óga mar ar Pháirc ag Leathcheannais na chúnta sanna eiscint Áth Cliath ríist tí fion Murray dullar rúthair. Leistigh an son tá lán tá síime seach fada le siú Luke Brannach ag leir Cúil count Míchéal Cúil ag Áth Cliath cintíse leis an tarna iireacht an ceathrú Cúil ag Áth Cliath Luke Brannach fuair sé Cúil sa chéad le Cúil an son aige agus iarfah an stad seo sa cluiche fiú go bhfuil sé dachar eiscint conas go dteach an bhí ar náisiúil sin. Dúirt nor bhí cúlín maith fuite ag an bhí síos a thug an Áth Cliath cúil maith ag Luke Brannach agus ríist bearnaí a meas na gosantóirí ag an bhí ag an tanis Eirgrid Déardaoin in áda san air Turling ógan ceantal le sneachta ag an deir tá sé smachta ag an bhí agus brú stig an son scuil an réiteoir leis an imir tagan seachtaín lán tá sí an captéin ón Fréin ar an spotad dómh freigra maithar an gúil sin. Ríist Áth Cliath an ceann an ceann áirithe agus mar thuair sa freisin sonnacha cethir hochta gon an áda sé ceithre cúlín díag scar na fórnóí chéile sa Pháirc Parnell agus Áth Cliath. Well má dhéanann siad tá spánta sa thart-útha mar dhéanamh ar sa tair lethe gcuine na hir bhí be siad ar aus ar fad daim siad ar héana test dar le gus gan ach éon cúlín amháin ag an iarmhí ru de thug cófada leis an Cluiche Leathcheannais an sao tránóí Chellah Párca ag Adam Waddick captéin pas clisteach an sao agus ag an deir i bristeach níl ainge in aice in échrann son le Dean Robertson ó Bhaile Mona agus seans go siúd a chud ama hógan fiechant ar na rána ach ag an deir clúdach maihan son ag an bhí agus ag Alan Bowden. Bhí bula agus bhí an fella mehan son Liam Kelly agus cuinig Nick Kelly a Kieran McCarrick tá sé ar cháirte buí so be sé seo saimúla inis céir de déirigh an réiteoir leis mar go bhfuil ar Áth Cliath sínta gortathe agus pe sé saimúil. Tá sé go leabhart le fear Áth Cliath chomá agus beidir go raibh sé siúd leabhar an réiteoir a chomá tá carta dubh de spántan son de Luke Brannach well sin buile de heist Áth Cliath agus Cluiche son ag Brannach fear na Mhí buinte agus dis na costa agus kickséir ag an bhí agus Brannach i meisteach go bas i mosca na bací tá sé tíreach treis an tarna cúlaí aimsú ag a héon beag díma airtá na cléimar aige Cluiche son ag an count san i meisteach éon bhrú an éair ar héamh na lámh deis agus ar fóríad an tríú ceanna tá mithir stréig an bhí. Nes buntáiste ó bhíomhar ar an Pháirc ag an bhí inis agus a caiith siad úsáid ag an do bhaintas sin. Is cic mac gardan san tóca Áth Cliath agus tá siad féhrú ag an deire réiteoir agrah Cluiche déanta go an Fréin.
Siar hain Áth Cliath gotí Coolbára, Hugh Sullivan. Dar nó glach Áth Cliath páirt gomórtas agus a gurn John Cairns níos túiscim líana agus a réomh gomórtas bheann thug deist na bhórna fé fithe chuútar cofada leis an Leathcheannais agus an bua ag ciarí an lár áirithe sin hinna dóigh gona héna né. Dí helbhú déanta go man sonnacha agus an féil thnáis ag Áth Cliath ag an deire agus seans an son dul ar an antí Seamus Smith ón na fianna. Comairt an taobh lína agus Beidir go Ashley Smith níonig tá sile fós an son. Bertón bhí ag Eirgrid de stoppach fécho láidir is atá Áth Cliath an son Cluiche a deir an réitóir agus be kick séir ag Áth Cliath agus ag Fionn Murray. Is Ceircúlín go dtí seo tránón ag Murray. Os na dá bhéid sig agus seansaige bhearna a bhéadú go dtí Cúlín díag an bhearna bhóbheach an má dhearíonn leis sin dhéanamh. Agus an ceantas beáin níos fuide agus níos siarige. Cail sé gá ceann sa chéad leach agus nó na cuithe ina aigean sá leis an ceann áirithe son í hen ceannas fosa é. Seachún Fionn Murray an ceanta áirithe go maithaige agus crainn go maithaige chumá scór maithaigh Murray. Bhearna ag Cúlín déag. Seachún an bhíadal síos tríd an Lawrence an i bristeach fada le Mark Coffey. Machtín Cleahan, Deis an son. Pierce Sheridan agus Aaron Trasnán, scór maith. Seacht Cúlín ar chlárna scóirnis gan bhí trí cheangs dar le go dtí seo. Agus téanúir de chuir isteach ar ná Cluiche na scuileadar isteach. Luke Bernach ag seachún an bhí chuinnig bhfuil bontáiste ó thaobh Ibreacha cod Deisianis ag Darragh O'Reilly fós dul isteach lena chétó gá hard ar yes agus ar fórí le go deire. Robert Kruger fá déanta go O'Reilly an carú ceanna mé ar straon son ag an bhí. Fear Áth Cliath síont an son agus Cluiche ag Tastáil. Craobh déchéadín seacúing agus ag an stadseach ag bhfuil am fós go leor le dul sa cléthe. Cum na maithasa ar Áth Cliath áit a gháilt le Cail Dara déchéadín seacúing. Marach go dtarlín mérúil téigean ag an bhí agus gur féidir le cúpla cúla gáil sin na heastóchú ag an stadseach den cléthe. Coolbára Áth Cliath. Fearbhá le buad an éhéine, Hugh Sullivan chun cuasaí a achosnú doing antá. Agus heasú réúnta má ballisteach antá go dtí Pháirc Parnell. Leathcheannais áitiúil Harveh sástal le cuasaí ag an stadseach an ceanntá. Dín taobh seo den fort díre comád he leistigh den lína an son ag Dean Robertson a cuidir ar neis an bhí agus an captéin Fréin á gur an ansaí tá sé seo níos fearrón bhí tá scór blochail úntaach déanta stig an son bhí seans an son ag an bhí agus ag Kieran Caulfield ach blochail má déanta cosantóirí Áth Cliath agus seo chun amach iad Conor Tyrrell. An bhí ag trid gcónaí agus Eirgrid an cléthe thart Áth Cliath ach Áth Cliath ar leibhéil níos airde go dtí sean ceansa ibristeach go cliste go dtí Ryan O'Dwyer anna felladóir amachchas amach a sethe cín sé go bhfuil spás trasna an son ag David O'Dowd agus an ceansa ibristeach fada le Fionn Murray. Murray féhrú tan sé heimpel ar an gosantóir Haran trasnán tá fearseir lasig ceartráóna Cúlín eile an séú ceannig Fionn Murray Cúlín déag a rís idir na fórna. Éon uair dhéann an bhí Cúlín tá Áth Cliath díreach lá ábalta tachtainn taobh eile an Pháirc agus scóirí aimsú agus déanta testálanis ó Pierce Sheridan. Isteach go fada le Rory Kinsella, beidir bhfuil seans an sáig an bhí ar chúl má leanann siad lótha ceisina fé cosantóirí Áth Cliath Darragh O'Reilly trasna an chúl ag an deire ach ní leing ón bhí chun ceann don ceann sa an taobh lína tríis is sin na bhúchant agus kick taobh lína bheith ann ag Áth Cliath agus ag Harry Donoghue
Gadera. Is gan dul gona Conor Tyrrell agus deis go siúd chur Harnash go dtí Donaghy. Go dtíon cúlbar in is Hugh O'Sullivan. Bhí gán de bhrú an pass tuc uig ag an deirmach fada le Greg McEnany agus chance go Cliath dul go dtíon taobh hauld an Pháirc áit bhfuil immerthirí breise agus an bhí caiisi dul uairháin eile I món cosanta agus cinnte orthe meas na gosantóir dí Lár Parkinson dí san an Pháircear. Las mod a siúd an pass go dtí Conor Tyrrell agus Áth Cliath. Tré Tyrrell dul ar an ansaí smachtar an tair níirt an son ag Tyrrell féhrú ach ag an deir an fell caiilte ag Áth Cliath agus an bhí tacht amach leis an gabhn áthas á Tré Conor Gray. Leis spás ag an bhí agus iad dul Ruch agus Adam MacDonald. The Cluiche stachan sa Shawnee's fear own bhí dín lántasí an captain ón frein. Siar go fada le Pierce Sheridan agus an count sa Haran Trasnán tá fios ag an cinnte le feiscintear immert na mí. Pierce Sheridan le na dara cúlín. Sin trú goil barna chomór fós atra. Cahirte gona nád a hocht. Agus tá an réid tóir chun é a chahabh an arda. Hurlan rud céine Billy Hogan sa chéad leach. An numar amatóca an son ag Hugh O'Sullivan agus tá an réid tóir. Tréis an rud céine dhéanamh chun an fell a chahabhaisteach idir bhirt agus buntáiste. Don bhí inis más féidir le sellh gáil chun gahabhaisteach. Ann a bheith Conor Gray agus lán chúlaí Áth Cliath Theo Clancy. Cat in order an love an order Gray agus ag an deire smachta ag frein. Pass amach an sa deis ag an bhí ag an deire an cosantóir. Jarrig le sé a hábháil tá sem amach le haid kick cúig féidir agus dahead. Agus níor ag an bhí fiú go raibh. Ceann san imime amach de cosantóir nó de cosantóir Áth Cliath tá go deire. Kick dahead a cúige cá. Agus seans an bhearna sin a leidú. Frein a hóg an ceann Gá chúlín go dtí seo ag immerthóir Grim Saoirigh agus seansacha bhearna a leidú arís leis an gic dahead a cúig seo. Ceann áirde go maithaige díreach Haran spot a dubh. Gá chúlín a sticky chéad inis ag an bhí. Bhearna Harnashtí trí chúlín déag. Is dat ik een wie coole neger, hark je misnach egen doof ach Cliath chacht oerwaan elle, schach van de Rhino Dwyer immer horroon, dus je niet alleen gest vee, pas maar schachen son gedie Fionn Murray, agus well, niet kallies er een retor lanen en immer te rijden, agus een via den of dohen kan je in de smaak doen valu, kicks er mach, agus het toke gemar, mach van de leschen Varlar Park, Conor Gray. Leis spás ag an bhí, better go bhfuil Áth Cliath tuirsú round. Pierce Sheridan, Púlíní, maithaige ar tháinig isteach mar anna dí. Dí Niall Finnerty. An deire gúling ard an son agus fear na mí sínt an son Harnash Áth Cliath sellh go siúd. Agus iad gur dollar announcí boutáin eile seach nó dí gimartha. San deirla Áth Cliath an son Tré Seamus Smith. Agus brú an son ag an deire agus an réitóir rá ní ha. Kicks here ag an bhí agus an Lochlann áitiúil gan bh róthasta leis an gcinne sin. Tá ahrú a dhéanamh an bhí bhar héintigh Diarmuid Moriarty tachtaisteach an anad Niall Finnerty agus go bhfuair Finnerty trí chúlín sa cearúcanis na ruchrodí rómhádó Tráchtaire agus ahrú eile á dhéanamh ag John McCarthy banistóir na mí. Nis Diarmuid Moriarty. Fáile le Mark Coffey. Leis Moriarty, seansan sa an bhí má, is féidir ló. An deire tá siad plúchtaiste an son ag cosantóirí Áth Cliath, tá siad éfachtaach ní léon ceis feisin amach go fada le Conor Tyrrell as an chuntúirt glanta ach níl an deire beagnach Harnash an bhí Mark Coffey
Fadal Kieran Caulfield, agus Deishigan Derek Dermot Moriarty, Derek Stacker, Bar Karen Trasnon, Scorma Helligan Vishin, Shrieking Stigi Kaelinish. Will Tachtan Eirgrid Lazarus and on doing Shaneen Kesh. Kera Cool Shannon Diffrey at the Goni, Nikang for Rhino Dwyer Sikadla, Adam Waddick, Luke Bernach, and County Luke Bernach Sadarla, Ifos, Mask, Binch in the Backie, Howland Sonagus, and Via Chop out one, Ella Shokung Mark Coffee. Came to Fios Rakudimmer, because are in V, Tráchtaire, Sitarna Lachen Sokadin Lantassi, own frame, and Captain, Count Ardic, and Captain, Nakagan Dera, Cassan Shigadera, or Clegus or Foreel and Cougar Count, and her strain Sonic Ochli, and Newigan V. Begnach fiche no dimmer han so. Glenny's Congreamer Kaivan Sadar last looking cool Shinnig Luke Bernach. Scored Kinunach ach Kalturot on V Fosig trade coming Carta Hartov. It's Puck Schlassen Ishaka. Count Mass and all Hunturtuch again Dera. Ordaha agus Shanson's on the Gonia Ko Stachofada Le Dermot Moriarty agus and Tarna Coolinig Moriarty. Count Stigi Kayla. Shin Kera scornish. Stigi Kayla again V agus tá Kinta Fiaus Arha. Nish Ox Nomad on her Yamshik Áth Cliath score, but should big on in Borha Fishin. Connor Turl. Fernev Oliver Plunkhead on Rua, agus Brew Eric and Déardaoin Leshin Passa Howard to Taryn Shear Erin Yanzi and Son, agus by Kixair, Big Áth Cliath, agus Deshika and Ola Hogand. Ronan Cullen Tráchtaire Iran Áth Cliath agus Tráchtaire on Seamus Smith. Agus Desh took a Jim Lahan, don't know fear. Pháirc Peile Shahi Ir van a Stores to Milner Choma. Agus Fernev Oliver Plunkhead on Rua Choma. In der Tration 100 agus na Harris in her fad Kixair Shear ag Áth Cliath ag Harry Donoghue go de Yo Sullivan agus fós ein Julian Diag idir na forna né Newman na Martian Falconsall Pháirc Parnell and Culbara Yo Sullivan and Tráchtaire Machta Billis Derek Salar agus san 8 foot an sin ag Harry Donoghue ach squealing a réitor leis an immert agus Darragh O'Reilly le Iirecht an son ag an V an Council Haran Trasnon. Shin Cúi Cangan is Stigi Kayla ag an V agus tá Vaidish Cúla nech ar beidir nach Críoch Dramatul de Heis ag an doing an so. Carde gon an áda dói goni Count Míchéal an son ag a Culbara Áth Cliath mach chofada le Senan Farker tá sé féhrú ach tá Bert Chormór haimpelir agus tá kicks Shin Toka ach fi love in origin son ag own frame Captain An Mhí agus tá fell tuga chun caing ag an Ray Torsion Pháirc Parnell Anthony Nolan agus ag an Dera Shillifer Nash Áth Cliath agus ag Jack Lundy an Immer Horisha Lundy Darno Nish Áth Cliath on her Rúher Begnach den Omadon score Dernach a Via Cá agus idir Drisleáin tá Coolín aimse ag an Via Mactin Lantassi Sin Luke Bernach Harnash Tris Tamlína Cafa Buscan and Bachi Shochuing Áth Cliath Ronan Cullen agus tá sé an éon ceist son tarthe chun talún agus by Kixair éasca ag Áth Cliath agus an fear hógaigh ná Fionn Murray. Sé Coolín go dtí seo tránóna ag Murray seansar a 7 ceann agus Deishigenis an chéad Coolín a dheimsiú Áth Cliath agus an chéad ceann le den Newman be sé tastáúthe cé go bhfuil compórda go mála bheith féarálta dóibh. Stoch an orhín bontáiste agus bearna chomór tá sé dachar an rithim agus momentum chéine a chamád in san cluiche Seachún Murray.
an Tomás dá bhéis ríist an go am a couple céim beag áirithe go maith ag Murray ach ag an deire yes agus fóríl. Chéad iirecht fóríl sa dara le agus an déile tachta seachar ar an Áth Cliath sin Dean Robertson. Tachta isteach agus ag fágan na Pháirc an son tá Conor Tyrrell. Immer sé go maith caithna rá Tyrrell sa líon leachúil dá Cliath agus Leathcheannais tar búla basto an immerthóir anna felladóir sethe agus an plan inis tá ag Jim Leathcheannais agus gan fáca ach sé nómad ná deise hart an fanéil an méidir gur féidir agus be sé go bhú gan bhail an Leathcheannais an tachtan seachún ina cail dara seachún an bhí ríist. An cearta hartómh gur leanadar ag immert agus is ag irid an scórnaí amsú gcónaí instantarna leach. Amach lá Cliath tí Fionn Murray dul ar rúthairs brála se bheith roch clúdín sé anna chuid an Pháirc an feilteach uig ag an deire. Fada leis an onadí tháinig isteach sin é Peter Duffy agus ag an deire brú an son ar Murray ag an deire ten searnastí Duffy dul le chuine go duine agus ag an deire tá Jack Lundy ann chuna sinna brú isteach chomh fada le Ryan O'Dwyer agus an deise go Dwyer ga halíonnta Leathcheannais tóg Haran Trasnán cúlín an Cluiche bhí sé féhrú ach sár scile machas amach an son ag Ryan O'Dwyer. Hé na cúgan is aige. Cliath bout amháin eile agus Greg McEnany. Gur an ansaí seach go fáile le Dwyer an Shellah búite go héasca again cosan tóra straach agus ní léon ceist an son nach go bhfuil cailís glan dénta ar O'Dwyer bhí sár go bháil dénta aige agus tá seans go méid cárta eile le techt an son ní dún go bhfuil léon ceist tá sé chun leirt leis a gosan tóir bhfuil sé chun foláirh nó cárta sinníon ceist beag cic séir ag O'Dwyer a héin tá tá leis an gosan tóir an ceann áirithe sá nach bhfuil cárta peocha sús seachún O'Dwyer cúlín ón immer to get Dúrach tro a second o hen agus be countsa on kick séir gan ein ceist leis an getóg Haran Trasnán an bhear na harnas go dtí dos ein cúlín. Léon ceist nach go bhfuil an fearr in Achalamsan seo Malachy Keane gléthránach ar clár na scór eis an tá bhail. Clár na scór an Pháirc Parnell ó 9-5 fearúntaach be sé céiliúra a bhreith le 8-4 an tachtan se chuing agus ní chailann sé cluiche riomh an sa I Pháirc Parnell ón gic amach Shellah ag an bhí agus tá fearr sínta gort an son. Leis ag tastáil ach deir an clogling nach bhfuil fácach 3 nómad go leib. Cúpla nómad am cútramh gortathe bhí roinn bha athraithe agus anna tháinig isteach sa tarn leach an stad áirithe seo tá cumann amachasa ar Áth Cliath agus ahrú eile á dhéanamh an son for trí is tócha dara fégan ó chlún tairmh teachta seach agus ag fágan na Párca Fionn Murray ard cluiche ar fad immerthe ag fearr na bhíonna agus ag fágan na Párc an sa búla basón fuair an áitiúil an Leathcheannais áitiúil sé sár haspáanta suig agus an Cluiche fós agus á chur ar Adam MacDonald. Cluiche fós tastáil agus tá sé nathóirí anála haingteach ag an stad seo an Cluiche sé beagna cinnte go méid Áth Cliath tríd go dtí an Cluiche ceannis agus cíimdíine cúpla duine ag fágan na Párca hís fungan son Ray Machmanis an Green Graffador tá na pictúí ar fad tóca be siad le feiscin tomórach beidir na ceang os na cúil na ceangúntacha na cúil sin ag Ryan O'Dwyer, Adam Waddick, Luke Branach, Féichó beidir go bhí son na pictúí chiimiid na pápéirí na samplaí amár ag an deire tá an gcuirtú sin fós chuir stachar Adam MacDonald cá sin Pháirc agágan tá Pháirc Parnell agus an déile tastáil ón bhí. Nis tá nóid an son leis an bhí agus uair cinsle. Sean Emmanuel. Shellah cá sé teachtamach an son go dtí ón Frey.
Fréin an captain an bhí choranansaí agus deisiste an son ag Sheridan gá chulín go dtí seo ag Sheridan an count a Haran Traslan cinnta dhéanse difriocht an ar tháinig sé isteach. Cahardóig gona nád ag trídig agus buntáiste déim chulín tí go gcónaí ag Áth Cliath na himmarthirí tháinig isteach mar anna de siad atá is ag glorg na Peile chun ará leis an Monasteir Jim Leathcheannais Cumad agus cuinig singe I bhór 90 agus si bheith peocha fórna don Leathcheannais an tachtain se cúin cancer me seach tí Dwyer ní airíonn leis ag an deire Caulfield Town don Mhí as ag tríd go dtí an deire Coffee go dtí Fréin agus spás sin son is ag mar Coffee cá sé tuchar neistín captain ón Fréin lena chitóg Countsa Haran Traslan sin gá chulín mar ag an Mhí agus a ríist bhearna neistí de gulín. Is tro a second gan am fácansa be cúpla nóma damcút of garta ní den fógra nún chortha an áirde go fól. Ach jo muiste bheith cinnta go méid cúpla nóma go cinnta leis na hathir fad a bhí dénta se chun Jo Sullivan mac go lár Párca smacht a ríist ag an Mhí agus idir cúr cúpla scór eile gáilte ag deir na himmarthansá. Trí nómad, dam cút of Gorta a bheith go going agus tá mí dúracha me seach sa chéad nómad den am cút of Gorta se chun an Mhí tá seansa ag Fréin ar Cluiche fé chosan cúl bara Jo Sullivan is staach sa líon tán cúl déanaach ag ón Fréin agus in áíir tá sé dul don Mhí tá sé ag trid go dtí an nóméid dearnach an sá. Bhearna is ar neistí seach gúlín. Trún ar tháinig an cúil sin beidir den nómad níos túisce bheith ard caidhlant an sonna going go ríist creadún thart an Mhí tá siad a trid go dtí nóméid dearnach. Cahardóig inis ag immert gine héna Cahardéig seacht gúlín agus sin beidir rud nach meid Jim Leathcheannais chósáasta leis gur hiistear amachchas an Cluiche dar le ché go ráidir go maith an uachtar Chalís an sonna deir an réitóir agus feartá né a hógand ná Cosantóir is na David O'Dowd Pháirc Cúla Cá nómad fácansá Pháirc Parnell me seachas anna dtí tháinig isteach sin é Jack Lundy Blúan son ar Lundy na cosa buinte bar hisle buinte de Lundy agus ag an deir an réitóir á rá fan gan arótú an adóg se go dtí go dótú an kick séir cá sé tal ar neis chuige agus seans ar an tarn iirt an son ag Lundy Né bhón ballan tír dar nó agus anna immerthóir se hisisiúd comá. Leis nómad go le fácansá. Cúil déanaach sin ag ón Fréin a chur crut níos fearr ar chlár na scóir don Mhí go cinnte. Chumart an lína deireadh agus ag an deire muir ará bhfuil sé dulta Haran lína an 10 ceanna tá ar stréig Áth Cliath an tarna ceann sa tarna leach. Agus sin nómad dearnach inis den Cluiche. Is Billy Hogan, ní raibh sé chóg gleithreán sa tarna leach go cinnte nó mar bhí sa chéad ceann agus ón gicamach Mark Matócanson ag Áth Cliath agus siarthain siad an réitóir raibh sé sin rócóngrach agus an buntáiste thnáis ag an Mhí agus Rory Kinsella. Ach go fad inis le Furzy Blake agus isteach mar anna dtí ceann contoirte go meisteach an son a clúdach má ag Áth Cliath istigh an son agus aríonn le chuir amach go fad le Senan Farker. Cléime immer ag an bhar lár Párca go dtí Luke Brnach gá chúlaigh Brnach tróna imreoir maithe se hé gan éon cheiste réach ar fé sin go dtí David O'Dowd fethe second fáca an tam a bheilt an Cluiche go siúráilte Áth Cliath ní léon ceist fé áitna le fiabhsú go cinnte beisiad sásta leis an taspántas agus an ceire chúil an tríchain sa chéad leach an áíire an bharg an Cluiche agus an Caibhland mar chomórtas agus ag fíorgéar na himmarthain son seile fós ag Áth Cliath an trí nómad den am cút of Gortathe dúradh immertha seile fós ag Áth Cliath trí an lán Cosantóir sin é Theo Clancy agus beidir go raibh sé siar go dtí an cúlbáire an second bheith an fel seo imethe as immert séideach an réitóir an adóg na beidir go séideach sé ribh seo seo chun a ríiste an adóg geirigh séitethe an son ag Anthony Nolan agus bua
Éasca go maithe go deire ag Áth Cliath 7 go líon idir na fórna a bhfuchas do cúil déanaach ag an Mhí agus ag ón Phréin ach in áiríre an ceithre cúil sin na fór Áth Cliath an difriúd mór atratrán ón na trí ceint sa céad leach Ryan O'Dwyer, Adam Waddick agus Luke Burnach agus cúil eile ag Luke Burnach sé nómad seach sa tarna leach in áiríre a bharigh an cluiche mar gomórtas tá Áth Cliath cáilethe don 9 mbliana stigí chéile do Craobh fé fithe Leaighean casa siad le Caildara an tachtain se chuing iad a bhí níos fearann sa tránón a Pháirc Parnell ar an scór dearnach Áth Cliath 4-2 héna 4 ag an Mhí. Pósa dul leis an táid Dara O'Reilly ag an deire imethe steach agus Harran Trasnáin scór maithan san ag an Mhí so cóirc ach ag an deire Irene leis an lántasí Luke Burnach selva cumad Áth Cliath bagad go maith ar naisian tugadí Waddick an captain chances go ar cúil agus sár cúil ag ar an ansaí boutáin eile tá spás a sigan san ag Fionn Murray go héasca leis an gitóg Harran Trasnáin tá sé seo roiéis go Áth Cliath scored Garisteach an son tá Ciarán Caulfield an pass tug uig amach an son agus deis ag an deire ag Dara O'Reilly scór maithan son ag O'Reilly ceanna bhí ar na fion na imeisteach an son agus ríist Brewer an Mhí tá sé fuit an son ag a Luke Burnach a dolisteach tá seans ar cúil eile ag Áth Cliath sár críoch Có Bríomhar agus O'Dwyer sprá leis dul ar rúthar cúil únta go níos túisce seans an táid Dwyer ar cúil eile ag an deire Harran Trasnáin is dónna go raibh sé ag an lántasí agus an captain ón Phréin go Mary bristeach an tá sé seo níos fear deis an so ag an Mhí Harran Trasnáin ag Rory Kinsella a bhd níos fear tiile leistigh an son tá lántasí imime seach a fada le siú Luke Burnach ag leir cúil eile count Míchéal cúil eile ag Áth Cliath cintíse leis an tar ag an Mhí agus brú stigan son scuileann réiteoir leis an imir tagan seachtaín lántasí an captain ón Phréin Harran spotted of Fragra maithe agus ag an deire smachta ag Phréin pass amach an so deis ag an Mhí ag an deire an cosantóir Eirgrid le sé a hábháil tá sé amach le haid kick cúig féidir ag an Mhí mar Coffey fada le Ciarán Caulfield agus deis ag an deire ag Diarmid Moriarty Deireadh isteach ar Pháirc Harran Trasnáin scór maithe ag an Mhí agus seansan san na gcónaí chu isteach fada le Diarmid Moriarty agus an tarna cúlín ag Moriarty ceanna stigí chéile sin ceithre scór sinna dhibrú isteach cho fada le Ryan O'Dwyer agus an deis ag O'Dwyer go halíonnta lenaiche tóg Harran Trasnáin cúlín an captain an Mhí chu an ansaí agus deis isteach an son ag Sheridan gá cúlín go dtí seo ag Sheridan an count a Harran Trasnáin cinnta dhéann sé difríocht agus tá mí díreach isteach sa chéad nómad den amcútah gorta seo chun an Mhí tá seansan ag Phréin ar cúil Míchéal fé chosan cúil bara Hugh Sullivan is